Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 12 tarík Novembor 2024, Mongolbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí: ARSAr dui lombor zimmadaror elan Rohingyar hálot. Arkanor Budirong cóororé militarir torfóttun goijjé dé hámla íbar máze Rohingya cámil asé hoiyé Rohingyar uore de elzam Mog bagiye. Arkanor decítta ókkol din bodin ocántit fori dhalalor cíkar ólar boner hoiyé Rohingyar zimmadar ókkole. Afganistánor hókumotor Talibanor elan decór cánti. Hóboror tofsil. Arkanor decót Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA, Al Yakinor dui lombor zimmadar Molana Mustak hoóde eggúar torfóttun 11 tarík Novembor 2024or hálotor máze bídiyo có nalai diyé dé aiccé dé íbar máze Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhái ókkol kemor bútore ek ói aiccé dé yíanolla buliyóre becá-becí kúci zahér gorér hoiyóre yó Molana Mustak sáfor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Arkanor zobinor máze larái goríbolla aijjó ek óiye dé yíanoré dahá nozar hoiyóre yó tarár torfóttun elan goríyóre aiccé. Kemot asé dé Rohingyar uore becá-becí ocánti ókkol hátiyari dhái ókkole diyóre aiyér dé yíanoddú ehónor thaimor máze ek ói aiccé dé endilla hóbor ókkol becá-becí lot faizar hoiyóre yó ARSAr torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana ek lombor ham zennán yíanor uore aijjó foijjonto báfa sinta gorí aiccé dé dahá nozar hoiyóre yó ARSAr dui lombor zimmadaror torfóttun elan goríyóre aiccé. Arkan raijjot Rohingyar uore din bodin becá-becí ocánti ókkol óiyoré aiyér dé yíanoddú Mog Borma ókkole din bodin Rohingyar uore maradóra gorát asé dé yíanor bodola loi zaibolla buliyóre hár thaimor máze tarár torfóttun toiyari asé hoi elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana hár guruf hátiyari dhái beggún zodi koumor bútore ettefak ói zadde óile ARSAr torfóttunó modot gorí zaibo hoiyóre yó ARSA r dui lombor zimmadaror torfóttun elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé ARSA riport. 10 tarík Novembor 2024or hálotor máze Arkan raijjor Budirong cóor lóti Tendue cóoror máze yó militari kaunsilor torfóttun jet faidhar ókkol loiyóre hámla ókkol gorí aiccé dé íbar máze Budirong cóoror kiyang diyanor máze foronor zoriya kiyang ókkol luksán óiyoré decíttar motoddú gáil ói aiccé dé yíanoré Budirong cóoror manúic ókkole elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Mog bagi ókkolor torfóttun ehónor thaimor máze Budirong elahat asé dé Rohingya ókkoloré dóra cúru goijjé hoiyóre yó Budirong elahattún ARC máze report diyóre aiccé. E hóbor ín hone hoiyé, Mog bagi ókkol kiyangor bútore asé dé hóbor ín hone hoiyé hoiyóre Rohingyar uore elzam diyóre Rohingyare musibotot félaibolla buli Mog bagi ókkolor torfóttun becá-becí kucíc ókkol goríyóre aiyér dé yíanoré yó Budirong elahattún becá-becí perecanir sáte elan goríyóre aiccé. Militari kaunsilor torfóttun raitor thaimor máze jet plane loi hámla goríyóre luksán goijjé. Baki asé dé Rohingyar uore din bodin Mog ókkolor torfóttun naforot ókkol gorí aiyér dé yíanoddú ehónor thaimor máze yó Rohingyar torfóttun militarire hóbor hoiyé buli hoi Rohingyar uore bon nozor di saádde yíanoré yó Arkan raijjor bútottun becá-becí perecanir sáte elan goríyóre aiccé. Arkanor háñtorwán cóoror bútore 11wán cóororé Mog bagir torfóttun kobza loi aiccé dé cóor ínor uore din bodin militarir torfóttun hámla ókkol gorí zadde éçe bútore 10 tarík Novembor 2024or hálotor máze foóila baror etek goijjé dé éçe bútore Butirongot goijjé dé yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Nirinzara Western News report. Arkanor decítta Rohingya musolman ókkol din bodin Arkanor mazé ocánti foonor zoriya janoré basaibólla búliyóre dec bidecót zaibólla kucíc gorí aiyédde Rohingyaré din bodin dalal ókkolé musibotot félai dedde yiánoré Rohingyar zimmadar ókkolór torofóttun elan goríyoré aiccé. Arkan raijjor cóorot asé dé Rohingyar lóti cúru gorí Bangladecór kemot asé dé kissú Rohingyaré yó Malaysia, Indonesia, Thailand lizai dibou hoiyóre Mog bagi ókkolór torofóttun becá-becí thiañ fucá loiyóre Rohingyaré musibotot félai dedde yiánoré yó Rohingyar torofóttun elan goríyoré aiccé. Fanir lasta, kulor lasta, oinno oinno lasta baiyóre Rohingya ókkolóre Malaysia, Thailand, Indonesia lizai dibou hoiyóre Rohingya ókkolór uore Mog bagir kissú dalal ókkolé miliyóre becá-becí ocánti ókkolé diyóre aiyédde yó asé. Arkanor decítta Rohingya húdunoré Malaysia lizai dibou hoiyóre Mog bagi ókkolór to Mog bagi ókkolór dalal ókkolé ocántit félai diyé dé yiánoré yó Arkan raijjor bútottunó elan goríyoré aiccé. Ehónor thaimor mazé Arkan raijjor mazé militherire hótom goríyoré Mog bagiye hókum goríbolla búliyóre kucíc gorí aiyédde yiánoddó ar Mog bagi ókkolé Rohingya ókkolóre decóttu nelai di tará cánti gorí táki faribólla búliyóre din bodin ham ókkol goríyoré aiyédde yó asé. ULA-AA dó kissú Rohingyar dalal ókkolé Mog bagi ókkol loiyóre miliyóre Rohingya ókkolóre becá-becí doriyat halot félai dedde yó asé. Yián óiye dé Rohingya Community Report. US or zobinor uore ehónor thaimor mazé president boni aiccé dé Donald Trump or torofóttun sóiyi torof loiyóre ham gorí zaibou dé yiánoré Afganistanor Talibanor hókumotor torofóttun becá-becí acá zahér gorér hoiyóre Talibanor hókumotor zimmadar Abdul Kahir Bahilor torofóttun elan goríyoré aiccé. Budbaror halotor mazé Talibanor hókumotor torofóttun elan gorí aiccé dé ki hoilé Amerikar zobinor uore noya president boni aiccé dé íbar torofóttun sóiyi torof loiyóre ham gorí zaibou dé yiánoddó ar Taliban loiyóre Amerika loiyóre sói sodorir babote dó cántir torof loiyóre mocra gorí zaibou dé yiánor babote yó Talibanor torofóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana lamba thaim foijjonto Talibanor hókumotoré Amerikar torofóttun ocánti ókkol diyaiyédde yiánor babote yó elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana kissú decór kanunor babote yó elan goríyoré aiccé. Afganistan loiyóre Amerika loiyóre cántir torof loiyóre mocra gorí zaibou dé yiánoré yó Talibanor torofóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana Joe Biden accíl dé thaimor mazé Taliban loiyóre becá-becí ocántit accíl dé yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé The Arakan Express News Report. ARC News ore sóiya fúnoiya like, share, comment, subscribe goríya ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.